ætlum að skella okkur í arbeiðu stöðu á boltanum og það sem skiptir öllu máli hér er að spenna kviðinn vel inn og ná að halda því. Við getum stjórnaðóldið hversu erfitt þetta er eftir því hversu langt við setjum fætuna inn á boltan, þeim er lengra við setjum fætuna inn, þeim er auðveldar erða, stýttri vogararmur, en við ætlum að halda efri líkama alveg frá mjöðmum og upp úr ætlum að halda kjöru. Þannig að við stillum okkur hérna af og ég dreg boltan hér undir mig, ég held mjöðmunum og öllum efri líkamanum kjörum og ég get gert þetta erfiðara með því þegar ég kem hérna tilbaka ef ég slæta svo lengra hérna